Salama' melambi' lako kita sola nasang lan Renungan Harian Toraja, hari Senin, tanggala' 22 bulan 7 taun 2024. Apa dolo dio mai la dipatarru' tu diona pengkaranganta pantan simisa'ta, melo kita popengkaronto'i la umbasaki kadanNa Puang Matua. Apa dolo dio mai, melo kita massambayang. O Ambe' mamase lan suruga, Puang tontong kipudi sia kipakala'bi' lan mintu' allo katuoangki. Lan melambi' totemo ma'kurre sumanga'kanni, belanna mangkomo kiboko'i tu attu sangbongi, mangkamokan mirondong, mipamillikmokan sisola kale manaman te lan melambi' totemo. Apa dolo dio mai la kipatarru' tu diona pengkarangangki, marannukanna misunduikanni, sia pasitoyangkan dio mai ma'rupa-rupa sakkalangan sia bala'. Nupa'ki ma'din ungkarangi situlu' lalan pa'poraiammi. Lan melambi' totemo la kibasa sangtan kada peada' lan mai sura' madotummi. Mipassakkekan massola nasang, den upa' anna iate kadammi bole la mangala inan lan mata penaangki sola nasangkanni. Iamo la kiposulo sia la kibobia la ullingkai katuoangki. Tarimamokanni, belanna lan sanganNa Puang Yesu kimassambayang. Amin. Iatu pa'basanta lan melambi' totemo, iamotu lan mai Ibrani, pasala' 13, aya' 17 sae lako aya' 25. Tu nakua kapalana te pa'basanta, pa'pakilala mengkaola lako tu mai panglalan sia umpassambayanganni. Mengkaolakomi lako panglalammi sia turu'i. Belanna tau iato mai ungkaritutui deatammi, apa iamo umpebali kumua anna parannu ungkarangi tu pentoean, tangia sumarroi, belanna iatu susinnato tae' bua'na lako kalemi. Passambayangankan, belanna kikatappa'i kumua bannangna pute tu sukaran inaangki morai la umpalolang kaleki lan mintu' apa susitu sipato'na. Ondong pissanpi kupalaku ammi pogau'i susito, angku dipasule madomi' lako kalemi. Puang Matua oto'na kamarampasan, tu mangka umbaai sule dio mai to' to mate, pangkambi' domba tu mala'bi'na rara basse matontonganna, iamo Puang Yesu. Anna iamora umpassakkekomi lan mintu' melona, ammi pogau'i tu pa'poraianna. Sia ia dukamora umpadenni lan kalena, lan kaleta tu pa'poraianna tete dio Yesu Kristus. Lu lako kalena tu kamala'biran tontong sae lakona. Apa kupalako lako kalemi, e sangsiulurangku, da' misa'dinganni te kada pa'pakilalangku, belanna mangkamo kusura' kondi' lan kalemi. La miissan kumua iatu Timotius, siulu'ta, tu dirampananmo, iake madoi' sae la malena' mati' la ussitiroangkomi. Salama' lako mintu' panglalammi sia lako mintu' to masallo'. Na iatu to mai tana Italia umparampo salama'na mati' kalemi. Narondongmorokomi pa'kamaseanNa Puang Matua sola nasang. Rampo indemoto tu pa'basanta. Iatu mendadi penggarontosan lan pa'nannunganta lan melambi' totemo, Misa' kada iamotu nakua, sipassambayangankomi. Sipassambayangankomi, saling mendoakan. Matumbari tanenne' bang massambayang? Tantu ma'rupa-rupa tu pebalinta. Den tu massambayang belanna ma'kurre sumanga'. Den duka tu massambayang umpalaku kamalekean. Budapa to tu napobannang. Sitonganna apa tonganra tu massambayang? Ianna Calvin, iatu passambayangan, iamo kasimpuran sola Puang. Belanna lan kapassambayangan dini umpakendek pa'kurre sumanga', pa'pudian, pa'rannuanta sia senga'-senga'na diona katuoanta. Den dukapa to tu nenne' bang dirangi. Iatu passambayangan disa'bu' duka penaa. Belanna lan passambayangan siumpu' tu tolino sisola oto'na katuoanta. Iamotu Puang. Iamoto inang parallu tu massambayang. Belanna mentamaki' kasimpuran sisola Puang Matua. Susi dukamoto tu pangappa'na to ussura'i te sura' Ibrani, kumua, iatu passambayangan iamo misa' penggauran melo sia parallu dipogau'. Iamoto nadipakilala tu to ma'patongan dio Ibrani kumua, la tontong sipassambayangan misa' sola misa', saba' lan passambayangan dini sipamatoto', sipakatana, namuiraka sisonda situka' tu a'gan merampoi. Parallu duka umpassambayangan to ma'kamaya lan pa'lakna Puang Matua. Belanna tang mengkata'ka', tang mengkabo'yo' untale ambun kadanNa Puang. Dipakilala duka anna tontong bang umpassambayangan to ma'parenta, belanna to ma'parea Puang Matua la umpana'ta' kamarampasan, kamaloloan sia katonganan. Undinna dipakilala duka anna tontong batta' tu kapatongananna to Ibrani lako Yesu. Iatu kapatonganan iato tae' nala ma'angge dio bangri randan pudukna to ma'patongan, sangadinna la dipa'petiroan lan lingkanna katuoanta keallo-keallo. Kita digente'miki' to maupa'. Sundun rongko'ta sia disa'bu' taunnamiki' Puang Matua belanna rara mala'bi'na Yesu. Iamoto susi misa' to dila'bak sia dipamasero lan Kristus. Balo' tu sipassambayangan, sipakilala, siangkaran lan Puang. Rampo indemoto tu pa'nannunganta, ta massambayang. Kurre sumanga' o Puang, belanna mangkamo kibasa te kadammi, patorro meloi lan mata penaangki simisa'-misa'kan, den upa' angki tontong umpogau'i lan mintu' allo katuoangki, iamotu la tontong sipassambayangan lan mintu' allo katuoangki. Lan melambi' totemo ben pole'omokan kamaukuan sia kaparannuan, iamotu la umpotarru' iatu diona pengkarangan mangka mipapassanankan pantasi misa'ki. Marannukan mirondongkan lan allo iate sia pabatta'kanni untingayoi te mintu' a'gan katuoanki. Iamote tu passambayangki, o Puang, kisorong tama lisu pala'mi umpotete sanga mala'bi'na Puangki Puang Yesu, Puang pela'bakki. Amin.